Methang okpran lapen kevangji ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen katalon ponji aphan alongtin sai kedeng ponrep asonsi Center Dengkimo Aklam along sitame chesik chedang ponbomlo. Lasonsi non kevangji Phre niphai 10 adap porphai 10 apor pen ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talon pon rintipo. Lasonthotsi Phuloni KCS zone along pen sitame katalon ponji aphan pura adim aklong kepangthai asai dengpon. Bangso asai kedeng ahut Howraghat MLA Darsing Ronghang pen japonsi ke-ongdung atum Dengkimo apam along kepangthir asai kedengpon. Non kevangji Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan 2024 apharman Phre niphai 11 pen 14 arni an niphli apharman kepaman ponji aphansi chesik ponlo. Bangso ahut Phuloni KCS amaiphu chunbang lapen ongdung rat sai klembang atum chetongdunsi adim aklong kepangthai asai dengpon. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.